Pini Paikoni Cape Arni, Langfair Constituency Kaparlo, Check R2 Ahavaralo, AP Chelseatum, Difu LSC, Women Wing, Kisangamay, Kipadopon. Pini Paikoni ni Pai Cape Arni, Adapor Pai Kebapor Monom, Volonkomaji, ASDC, Asaimano, ASDC, Langfair Constituency Havara Parman, ASDC, KSA, KNCA, Joint Extended Amay, Kang Nippon. All Caribbean ICDS atum Jinglum si, Volongomaji, Ahitialong, Kachisongpon. Pini Paikoni Cape Arni, Langfair Constituency Kaparlo, Check R2 Ahavaralong, AP Chelseatum, Difu LSC, Women Wing, Kisangamay, Kipadopon. Laso AP Chelsea, Difu LSC, Women Wing, Kisangamayalong, Aluhiaman pen Kachitongdon laki, AP Chelsea, Amaypu, Jai Kathar, Lepen Dipen Rongpi, Sam Teron, Rita Kramsapi, Central Committee, Women Wing APHLC Secretary Lapen Arisang Huatum ng Chitongdon. Labangso Women Wing Kesingpon ng Koglaki. Suarlo tum ki claim kedam ki messenger phan Lapen suarlo tum Jakom Kachilong Jia Phansi Pini Volongkomaji Check R2 along APHLC Suarlo asong Kesing Padupon. Volongkomaji pen Jirsong Singna Report Kirby Daily News. Singing lang langli inom de ASDC Autonomous State Demand Committee song along songjap pulo langli me langli melita pan lang pame me langli kaning just tame thek long lo aning je lapson se APHLC maipu jai ka thara phan se langli ke thek the bang kamang hu amunit lapson se kaning je six schedule thek the aron da thek the lapson se langli kaning je lo la se langli Lapuson kaning ye poteng te alangli che matha dernang la athema jai ka thar ke hek pusita me inut civil service alangli ke claim tang lo retired lo ECS pen pasdesi promotion ke long se IAS ta ke man tang lo deputy commissioner claim lo divisional commissioner claim lo aron alam bangke alangli ke taxi lapuan arpu ke theta bang Assam government India government atunta alangli phan arpu ka hodai la se thekma ke ilitum sarsinging lengben kachini nahi alam asia belu athema sarsinging leng ke hai alangli yong sil puson thekser abang ku pulutangte ke dam tanga election alangli tum vote bangke aphai bangka phiong jumong asi nona pora bangke ladak ilitum paphio adimustame karbiang long aradas atum tame Aki me son mata aki no son bangke pang thek bom tang lo asi non kapang thek apor si ASDC long bang amuni da bangke armu bangke arani bang ki sun lo APHLC abangke non ruling aphat all India ka ruling a BJP RSS asong phanta ladak kar biang long bangke pinier ni bangke chedandong angdeng si dolo asi Zorlo song tame anso se nana pabardun je phan apen parti ke pangtang je phan se ini tum di fuel apen ini tum la women wings ni tum seng pon lo la pen president la pen secretary tame tum pek pon lo la pen nilitum non ajada election le bang tame non re-election pon ba MP election pon ba MLA election pon tame la di fu LA long constituency drog lo la drog constituency long bangke kache pahai pon FGAP constituency dong kache pahai pon FG konsi ni tum ake mangke lah lo litum cicak un jema litum cicak un la son hak si morning sige komane pone la son si litum ake sung phopik ji number 1 ke so arlo asong aphan kilang rep la bangke ni litum cicak un injustice ladang nang piun nang pilong le women empowerment education abang hutin aphan si tame nilitum ladake RDGP ponji pini nilitum aphan mai pinang kangwai pi DPL long ake hai pi Rupali Rongpar pi alang liphan si nilitum women wing LA long nilitum ingwai pon lo la son thak si general secretary si tame ingwai pon lo la son thak si soar lo song tum along tin pen si tame ingtang nang ji nitum ning isido nang ji pukamatha la puson akisung nilitum kache fight unji kache song unji la pen government of India implementing body sa tum sa tami article 244
labang ke handbrake ilitum han autonomous state ilitum long dapo lasi ilitum kaching hon nai aki hai sar jai kathar sar alangli kisung kiduk alangli chithan siun edadlo lasi alangli kilak le dat ason thot abang putin stame ilitum lak nang ne sangmarli ilitum akimangki handbrake kang tim long nang ji puwa phansi nilitum sitamenon so arlua song nilitum ta che song dun pang tang bom lu BJP tum si handbrake BJP ni lason si nang ligipu BJP le kadu kavita durape nang pu lason kali nangli Telangana radhan mathata Telangana state tum ke handbrake kang tim long nang jipu National Party pen chiri aksi alang litum ke non resources cholong Telangana tumalang lason ka thasi Tripura tum stami latum so arlo tum ta osomar chibu chot pen kachi song dun jail kachi thak kit areng keso lason ta chichang nang isang marli lalang nili tuliram rong ha ke hai alang li phan ki pula hen lo ili tum ke thiri sidam pate bok bom lo ili tum pir the do verwe isomar long ri long pada phan nangli nili ili tum chema thanang ji nani ning cheroi sirak not pusi nili phone pen kelo labang so a news reporter atum pen nangli thek long lo ponte pini pen abang bang penap tanang ne pinyang bang nali ning chiroi lo plonte arnam herju me longji lasi APSLC pa hai nang ma Pini phaikoni ni phai kep arni adapor phai kep apor molom volongkomaji ASDC asai mano ASDC Langpher constituency hawara pharman ASDC KSA KNCA joint extended amai kangnipon labangso amai sarkar bepensi mai jalipon mailong aluhiman pen karbialong atan mas council abarim EM Suna Singh Terang abarim EM Hemsing Inti abarim MSc candidate Harsing Bay ASDC Bakalia District Committee President Kesop Terang atum chitongnut mailong non kebangji aporani ahut ASDC asong kosonsi kepangtang ponjima alamthe hai hui chithanji mungpon Volongkoma Jipen Jirsong Singna report Karbi Daily News All Caribbean ICDS atum jingrum si Volongkoma ji ahithialong kachisongpon bangso ICDS atum pen kachisongpon athe kidam tangarni ICDS atum aphan mobile phone piponlo bonta bangso mobile ningka nisianta otlongne akino mobile si nang kiron pon busi bangso kachisongalong ninjepon lapen ICDS atuma phan salary pabat vektangji lapen salary kelong leta ajur dingkluya jok kopie potsi salary nang pipederlo salary jongsi nang pipete kopisi nilitum ICDS ke claim ke damatum ke chopo lapen ICDS ke claimatum hajira tom jongdadrong nang poma lapen Anganwadi Center Sitame LP School alongsi nang pachira dunlok LP School along Anganwadi Center kapachira dunlok ke nilitum ICDS ahin pen ke chidonu nekhe nili methang ICDS vek aphan Anganwadi Center nang kimpi vek nang jipusi bangso ka chisongalong ninjepon lapen nilitum ICDS asong aphan salary sitame nang pabat pon vek nang jipusi bangso ka chisongalong ninjepon lapen DC aphan sitame pinpura lopaju dampo pusi ninjepon bangso ka chisong ponalong Hamren Bokajan Dipu Dongkamukam Wathalangso Amri Jingthong Chokihola lapen kapre ka dimpen jingrum ponsi volongkoma jialong ICDS atumpen jisong pon volongkoma jipen Jirsong Singna report Karbi Daily News আজি বিষয়টো হৈছে আমি অংগনবাদী অৰ্থাৎ ICDS জন্ম লগ্নৰে পৰা সমস্যাত ভুগি আছো সেই কাৰণে আমি আজি এই যাত্ৰাটো আমি অসমৰ লগত সংগতি ৰাখি 10 তাৰিখৰ দিন পালন কৰিছো ইয়াতে আমাৰ দাবীবোৰ আছে কি অৱসৰপ্ৰাপ্ত সহায়িকা আৰু কৰ্মীবিলাকৰ একালীন সোনকালে আদায় দিব লাগে আৰু আমাৰ কেন্দ্ৰবোৰ উন্নত মানদণ্ডৰ হ'ব লাগে বিভিন্ন সমস্যাৰ সন্মুখীন হৈ আছো আৰু ইয়াতে আছে এইটো আমাৰ শিশু কাৰ্যসকল মানে বতৰ উপযোগী হ'ব লাগে এতিয়া বিজেপি চৰকাৰে একত্ৰীকৰণ চলাই আছে সেই একত্ৰীকৰণটো আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আৰু সেইটো বন্ধ কৰক অতি শীঘ্ৰে বন্ধ কৰক আৰু আমাৰ প্ৰাইমাৰী স্কুললৈ জড়িত কৰিবলৈ কৈছে সেইটো আমাৰ বন্ধ কৰিব লাগে যিটো আমাৰ প্ৰাথমিক বিদ্যালয়ৰ লগত আমাৰ একত্ৰীকৰণ কৰিব বিচাৰিছে সেইটো আমি মানি ল'ব পৰা নাই যিহেতুকে তেওঁলোকৰ দৰমহা বেছি আমাৰ মাটিৰ মাননি গতিকে আমি একত্ৰীকৰণটো আমি কেতিয়াও মানি ল'ব নোৱাৰোঁ আমি অল অসমৰ লগত কাৰ্বিআং আমি জড়িত হয় আমি এইখিনি কাম আগুৱাই নিম বুলি আশা ৰাখি আমি আপোনালোকৰ ওচৰত আমি